Tulafono Tau Faaofi ma le faamoemoe. O le mea lea malo faafetai. Ia, e matau atu ua toe o le sui usufono Tamaitai mai Aleipata Itupa i Lalo. Ia, ona tuu atu loa lea o le avanoa i le Taitai o le Itu Agai a o le i tali le tatou Minisita. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu. Ia malo faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Ae muamua lava ona faamalulu atu foi i lau Afioga ona o le le faamamaluina foi o le laei i lenei aso, ona o le leai foi lava o se isi o sauaina lenei tina. Ia lea foi ua ta masani ai lava, ae faamalulu atu ai i lau Afioga. Ia, e faatalofa atu i le mamalu o le tatou Palemene nei, i le susu o lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Sui Palemia, o Minisita o le Kapeneta faapea le mamalu o le Palemene nei. E faatalofa foi i le Taitai o lenei Itu, le Sui Taitai, o alii ma tamaitai sui usufono. E le faagaloina foi le tapuaiga a alii ma tamaitai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega taitasi faapea Kamupani ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona tatou i ai faatasi i lalo ifo o lenei malu i lenei itula o le aso. Ia, e le faagaloina si ou itumalo, tapuai mai tupu ma ee o si ou itumalo, susuga i faafeagaiga, o tiakono ma le mamalu lautele o le tatou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, aemaise o faafeagaiga, tiakono ma le mamalu o e o lo o tauasuina le vai o le ola i lena itu o le tatou itumalo. Malo faafetai. Ia, ae o le a taumafai atu se manatu, e le tele lava se manatu ona o lea ua tele lava fautuaga, o timaiga foi e pei ona faailoaina mai lava i le Aso Gafua seia oo mai lenei aso, e matimati ai foi ma teuteu ai le tatou Tulafono e pei ona faailoaina. Ia, e pei foi ona i ai le tatou system fou lea pei ona tatou talanoaina, ia i totonu lava i lau ita matau i totonu lava o se falefaigaluega po o se Matagaluega, a i ai ni suiga fou e i ai, e muamua lava fai le trials, e amata se faataitaiga po o ni masina po o le a lava le umi e fai ai, ia ona faatoa pasia lea, ona toe o foi lea i totonu toe iloilo ma avatu feedback i tagata sa fai ai le trials, po o i ai ni aafiaga, a o a foi ni ona aoga i tagata faigaluega. Ia pei foi ona i ai le tatou system fou lea pei ona Tau Faaofi. E i ai lava le manatu faatauvaa o lenei sui usufono, ia mafai ia amata se tatou trials i totonu lava o le tatou atunuu, ia ona uma lea o le faiga palota ona toe iloilo lea ma avatu foi ni feedback, aemaise i latou sui tauva ma le mamalu o le atunuu, pe i ai se aoga, po o le a foi sona aafiaga i sui usufono, aemaise lava i latou o le a o i tauvaga palota, aua o le a tele foi ni faitioga ona sui lea o le system, ia faapea ma faapea. Ia, a o le atugaluga lena o lenei sui usufono, a o teuteuga uma ma mea uma, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o le a toe tilotilo i ai i nisi teuteuga ma nisi mea o le a toe faapea ona toe teuteu ai lenei Tulafono. Ia atonu foi o le faamamaina o le lola mo palota, ona o le sao ma le faamaoni o le faamaumauga i totonu o lola palota, o i o lo o faamoemoe foi i ai ma faalagolago i ai nofoa o tina i totonu o le Palemene. E pei ona i ai le 10%, ia o le atoatoa foi lena o faamaumauga i totonu o lola palota a itumalo taitasi, ia o i ina foi o le a maua ai se iuga mo nofoa nei o tina i totonu o le Palemene. Ae o le aotelega lava o le tatou faasoa ma tatou manatu pei ona tatou fefaasoaai ai mai le Aso Gafua seia paia lenei aso, ia e lagolagoina e lenei sui usufono le suiga o le tatou system, ae i ai ma ona teuteuga. Ae tuu atu pea i lena itu, o lea ua tatou faafofoga ua saunoa le Tamaitai Palemia, ia o le a toe tilotilo i ai po o le a sona teuteuga. Ia, e le tele se tala a lenei itumalo, ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manuia tele lava lenei aso ma ona taualumaga. Soifua. Malo faafetai, malo tanoa, malo foi saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu o le Sui o Tina ma Tamaitai o le tatou Itumalo o Aleipata Itupa i Lalo. Malo lava faafetai.